ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯦꯠ 6 ꯗ ꯊꯥꯗꯧ ꯏꯟꯄꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ CSO ꯁꯤꯡꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯏꯟꯄꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯏꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯗꯦꯂꯤꯒꯦꯠ ꯃꯤ 17ꯅ ꯁꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯗꯧ ꯏꯟꯄꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒ ꯃꯩꯇꯩ CSO ꯁꯤꯡꯒ ꯎꯅꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯗꯧ ꯏꯟꯄꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯥꯗꯧ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯨꯀꯤ ꯏꯟꯄꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯗꯧ ꯏꯟꯄꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ CSO ꯁꯤꯡꯒ ꯎꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯊꯥꯗꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯤ असुमाइना फोंदोक तारगदि अखोई कुकी सिंगना तालिबा डिमांड हाबे तार अखोई कलेक्टिव ओइना तालिबा डिमांड सिंगसगी मखोइसे कुकी फुरुपतगी तांथोकनी याहलो हाबेगी पोराम खंगसु फोंदोरक पले मसिदा अखोई नान थादौ इनपी मणिपुर ददि मखोइसे कुकी गी मनुंग चंदे तोंगानबा थादौ ओइना लेजबा ट्राफम खंगनि हागी लैरिबा अनिसिगी मरकता मु कॉन्फ्लिक्ट थोरप याबगी पोटसे अखोइना उबे याबरा ओजा कमाइ थमनि रसो पॉइंट याम सुमो वाफम ने अखोइना हानगी अखोइगी थादौ इनपी मणिपुर ना थंगी वाफम सिंगदा अखोइ how can people can council na hai tare ko how can people's council general headquarter di magi head office chasat ukrul district aduga administrative office na family tawthong tuibong subdivision songpi champur na hai sigi potna ma thadrok po pot si yamna laibak thiba pot amane tasengna sumba pot mayam sida ikoi gi makoina toriba pot tu chatna ba yaroi haibi yaroi haibna singba mayam yawe adu taringa sagi howkip ki pot marakta su ngasagi thadaugi marakta su oiba tare magi mayam ama sigi marakta mogi leveling si magi ngasagi pot si mogi kuki gi community da moina apex body ne na chilhaliba pot mayam sida ngasai yauri se thadau gangte simte paite mar jau atopa mayam ama su yauri na mokoina pi da na te aduna makhoigi ka chengna haiba tagadi moigi kanogi Article 371C se adugi masi insert toksil kanoda insert toroba matung adugi kare kitang mamang da haita Manipur na state wood fund 1972 da phangdeng mamang da insert toksal lakibani sigi matung da ngasai khoina haijagi ba ngasai gi kano si thadau kano sidi kangu sidi 1949 da ikoi India da mushroom da 1950 da madugi mamang da makoi di ST phangga laigrabo kangu mane na makoi hairi bane ba ko makoi je gazette yaw pot ama ad makoi na hairak pot ta ngasai gi ikoi na haibana te history and culturally there is no community known as Kuki indigenous Manipur na hai neba adu sigi por harak pachiga aduga makoi di term Kuki si foreign origin ni aduga makoi di ngasai political gi ngasai gi bargain tawno do nungai na pot amaka umbrella administrative umbrella ka Kuki heba term sinar tawbani aduna makoi si ngasai gi separatist and extremist ideology the base or kanda separatist movement tan ba aduga illegal immigrants sing ne na suspect tawi adu makoi settle taroposi Manipur decade khagi mamang ne harak pachi yam chauna ngasai gi separatist movement da support tawiba separate administration taliba separate Kuki state ka taliba to an mogi demand je to an matang takaki matungina khenaba mayam lei ama chap chap stable loiba demand amte yaute ko are ngarang nan khoi gi kano da kaungpi line de khoi economic blockade tawre ngarang handokre ko handokri kai gino food hills kango gi pot yanabam porokibna oibusu yai aduna makhoi si taseng haraga di khoi indigenous people lei mayam sina food hill kango sing do state government na kaurakan da unagiba pot tu kasu kaide unaraga oroshino poropodu kasu akaiba poti leite adubu sathriba pot mayam sing se yamna long lasting oina ngasai mapana gi changchal laiba mayam sing sina ngasai chwai da pa leba mapu saraga laiba mayam sing se tasengna oida pada mayam nga tori mayam sing se masi gi pot sing se para ama tambi gi haraga di ngasai food hills nga tor idu indefinite ka harak podu oida gani na khalu bane ba maduna maramur kana makoi warak poduna makoi jo alternate ama thirak matam da national highway si madu economic blockade tawno bagi kano chathara ine ba madu phana tarogo se makoi na ngamgudab na te ba sengna haraga di ko then adu sigi pot mayam chatharak pa mayam sing se ngasai gi how keep people's council naga tawriba pot aduga any pot amana machugi pot admani yaugi ba 70 member delegation tawriba wafum sing do aran borom da tarak base masi ai khoina ta sengna haraga di mana phongdoi ba kangu do na mayek sengna tae maram di makhoi se peace pam da ba ekhoi masel amagi marakta dum khanaraga yanaraga leirakanda harauba kangu ne na khone khaiba se masi ya mayek senge aduga ta sengna haraga di ai khoina masi lambi amani ta sengna peace prokna ba kaina haiba se makhoi peace prok khadra haina khalla kanda yam nuai tabam makhoi da phawrong gane ba ko phawbuduna ngasai gi pot da community marakta understanding do leihiba taraga di hanagi khunda minrakpa se alis 90s dagi 1950 dagi 50 gi mamang dagi taminarak or lakhi ba kangu sing mayam jiga
punjangraga indigenous people mayam ji punjangraga di tasengna makhoina horiba movement lalung singse masigi aho mayam ma thola gani nangoi makhoina tawriba chemjan sanje wai mayam se masi counter to se khoi mite community na tawramba taragadi tawroga lakpa singse di makhoina khalleba makhoina aikoi namdhabagi aikoi gi major community ni na haibane aduga population percentage sum yengo sum handara ji major community chingaktrabani ko khoise ado sigi potse masigi potse makhoina masigi advantage sama logi batare hena aduga aikhoina masi malem gi miyam mangda chin thiru mayam singsi aseng base thadau community na kom community or any other masida join tawshalaiba kangu singsina aseng basing gi takthorok batare na makhoise taseng na harega dinga sai reconciliation gi potna makhak lakpa major state ni kan loriba potse thugaina bagi pandam da makhoi statement thok horok pane then huzik aikhoina kotu ITL maming tagidre ko adu kari gino Parliament session se uji agasi ko matho dal wegdo ngoni le subject to correction ai chapcha no mitu kawre ko sumain wegdo orongani ko sibo ki tumina lori bra sibo ki mamanga toroga di manung sida hayeng charang na mayam ama ato mayam na pukhala kadra haina ko another equate di ngasai gi 6 month ama PR extend tawre harak gi matang la iba posina uji 13 August gi extend taw duji ko taw kada wi por ama ayaba pi gramina sigi posida adudi somda assembly ro chelakpa matangi amuk Assembly Pomum Dai Tha Mani Waling I can Irang Horaga PRC extend down the port Aduga Manipur election to the port ki plan to Ribrah port money. Adubo Sigi port plan mayam saying as Hagi equi Manipur gi Kanoda Mayon the proper infal the ko Mayon Zidang as Hagi Tado Kangu Aduga the Kanogi TIC gi TIM gi high that Tado MP Manipur gi Tado Community International Kangu gi Ato Mayamama Makoi delegates Mayamama Manipur gi Maming Level Civil Society organize apex body mayam sing high dare Kokomi, Amuko, Fox, Adagi Arambai Tengol, Marap Ibis Legends Mam, Toto Mamma, Oxalaga, Wari Shana, Port Ama, and the same time a road mate to peace side Tarenico, Simoport, Masatarak Basida, as I gave Haitare, Masigi 6 August 2025, Satarak was the Numit Umni Matungani, reaction like is me Matungako, as I gave Langna reports, Cam Lakadino, Tokyo, Kudozo Kando, Portamani, I don't see Port Mayam sings the Makogi administrative umbrellas at Tekotaragadi, Makoing as I gave Sugi Marum the lady. Ngasagi militants mayam ama hype tareko sigi marumda makhona tawriba pot mayam singse yar oidaba adra maksagi political identity ma asaba mas chema ga sunga sagi keno kangu ade kenep kangu keno kangu UPF kangu hype tare keno da moigi organization started aduga UPF da moi organization nipan aduga makhoi kare elected mayam sing moi tara da amadi legidre ko makhoi tara Sigi Posina Taurokanda Sidi,